Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo m'mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba naye mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti ya anthu 19 yomwe ifufuze za ngozi ya ndege yomwe wachiwiri kwa President Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. A High Court ku Blantyre akana pempho loti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamalembe okhawo omwe ali ndi zitupa zaunzika mukaundula wa 40. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukuru Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets akumana masana ano ku Blantyre m'masewero a gawo lachiwiri la TNM Super League. President Dr Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti yoti ifufuze chomwe chinachititsa ngozi ya ndege kuthungwa ku Mzimba. Anthu 9 kuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anafa pa ngoziyo. President Chakwera wakhazikitsa komiti pogwiritsa ntchito mphamvu zomwe malamulo a dziko lino amamupatsa. Mamembala a komitiyi ndi awa: wapampando ndi Justice Jaba Alide, ndipo mamembala ndi a Monsignor Patrick Tawale, Pastor Tony Nyirenda, Bishop Mary Mkosi, Dr Sunduzwayo Madise, Inkosi ya Makosi Mbelwa 5, Senior Chief Makwangwala, a Justin Mkandawire, Brigadier Kostrov Mituka yemwe anapuma pa ntchito, a Yema Kalia, a Sylvester Namiwa, a Dix Kwatani, Professor Nyengo Mkandawire, a Alan Chinula SC, a Esther Chiwoko, a Nemia Kambiri Mzembe, a Lydia Chiwotha, Dr Ruth Mwandira komanso Miriam Wemba. Mlembi wa komitiyi ndi Achizaso Nyirongo ndi Apo Chiwocha. Chikalatacho chati anthuwa ayamba kugwira ntchito yawo panopa. Icho chatinso anthuwa alumbira kukhala mu komiti lolemba likudzali ku Kamuzu Palace ku Lilongwe. Chikalatacho chafotokozanso kuti lipoti la kafukufukuyu akuyenera kudzalipereka kwa President Chakwera pasanadutse masiku 30 mwezi wa mawa. Mtsogoleri wa dziko linoyu Dr Lazarus Chakwera anayitana katswiri wa chamba cha reggae Burning Spear ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace ku Lilongwe. Burning Spear yemwe atayimbe loweruka lino lero ku Civo Stadium anati President Chakwera wasonyeza kuti ndi mtsogoleri wakonda bata ndi mtendere. Isaac Jali wadza ndi ripoti. Ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe, President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera analandira mulendo wapadera yemwe ndi katswiri woyimba nyimbo za chamba cha reggae Burning Spear yemwe ali mdziko muno kudzayimba. Akuluakulu awiriwa anakamba nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo za chitukuko, za luso losiyanasiyana mdziko muno komanso momwe nyimbo za Burning Spear zathandizira kuluzanitsa anthu pa dziko lonse lapansi. Kenako President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anapereka mphatso yapadera kwa Burning Spear pofuna kuonetsa chikondi komanso ulemu umene ali nawo kwa Burning Spear yemwe anati nyimbo zake President Chakwera wakhala akuzimvera kwa nthawi yayitali. Ndipo naye Burning Spear anapereka mphatso kwa President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera gitala imene iyeyo anati wakhala akuyigwiritsa ntchito poyimba nyimbo zaka zambiri zapitazi. Ndipo polankhula Burning Spear yemwe dzina lake lenileni ndi Winston Rodney anati wapereka mphatso ya gitalayo kwa President Dr Lazarus Chakwera poonetsa chikondi komanso ulemu umene ali nawo kwa mtsogoleriyu. Burning Spear anati ndi woyamika chifukwa cha momwe President Chakwera pamodzinso ndi Amalawi onse amulandilira mdziko muno, ndipo anayamika President Chakwera kamba kolimbikitsa bata ndi mtendere mdziko muno. Pothirirapo ndemanga pa ulendo wa Burning Spear, mlangizi wapadera wa President pa nkhani za maluso osiyanasiyana Aq Malewezi anathokoza President Dr Lazarus Chakwera chifukwa chomulandira Burning Spear ku Kamuzu Palace, koma koposaposa chifukwa cha ulemu umene ampatsa kuyambira pamene amafika mdziko muno. Ma organizers atatidziwitsa kuti Burning Spear akubwera ku Malawi, a President anachiona chapatali kuti ndi status yake ya Burning Spear timpatse ulemu wapadera. Ndiye mmene amafika dzulo ku airport analandira VIP treatment, anali m'manja mwa State House, security ya State House, galimoto ya State House ndi timu yake yonse. Atachoka ku airport kumperekeza mpaka na ku Capital Hotel, ndipo lero anachiona chapatali kuti akumane ndi a President. Mkumano unali wa otamandika kwambiri. Burning Spear anaperekanso mphatso ya mtengo wapatali kwambiri, gitala yake imene wakhala kugwiritsira ntchito zaka zonsezi, imene ataona kuti maiko onse amene akuyimba mu tour inoyo akafika ku Malawi, gitala yake awapatse a President athu Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Burning Spear ndi mmodzi mwa oyimba achamba cha reggae amene amalandira ulemu kwambiri chifukwa choti uthenga wa munyimbo zawo unathandizira kumenyerera ufulu kwa anthu oponderezedwa komanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu pa dziko lonse lapansi. Burning Spear ali mdziko muno kudzayimba pa chiphwando cha mayimbidwe chomwe chichitike pa Silver Stadium mu mzinda wa Lilongwe Loweruka lino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Ofesi yakazembe wa dziko la China kuno ku Malawi yapereka ndalama zokwana 47.6 million kwacha komanso thandizo la chakudya ku bungwe la Shaping Our Future Foundation. Polankhula atalandira thandizoli ku nyumba ya boma ku Lilongwe, mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera wathokoza ofesi yakazembe wa dziko la China chifukwa cha thandizoli. Eunice Njovu akufotokoza zambiri. Kwa zaka 4 zotsogozana, ofesi yakazembe wa dziko la China kuno ku Malawi yakhala ikupereka thandizo la ndalama ku bungwe la Shaping Our Future Foundation lomwe ndi la mayi wa dziko lino. Ndipo polankhula pomwe amalandira thandizoli, mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anati thandizo lomwe ofesi yakazembeyi yakhala ikupereka lachititsa kuti bungwe lawo lifikire atsikana osowa wochuluka omwe makamaka amasankhidwira ku sukulu za sekondari. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi yakazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, a Weng Hao, anati ndi okhutira ndi mmene bungwe la Shaping Our Future Foundation likugwirira ntchito zake makamaka ku maphunziro, ponena kuti kuphunzitsa atsikana ndi mbali ya chikhalidwe cha Chichina. Ndipo mkulu wa bungwe la Shaping Our Future Foundation, Michael Mkandawire, anati mu zaka zapitazi thandizo lochokera ku ofesi yakazembe wa dziko la China kuno ku Malawi lathandiza kuti bungwe lawo lipereke thandizo kwa ana asukulu osowa ochuluka. Chaka chapita chokhachi, amene athandizika popyolera bursary program imene timapereka ku bungwe lathulo ndi 1108. Pa 1108 ndiye kuti 64% ndi atsikana. Komanso pa atsikana amenewo, amene timayikapo chidwi chathu kwambiri amakhala amene asankhidwa kupita ku ma secondary school aja timati a national. First Lady mkuganiza kwawo anaona kuti amenewa ndi amene amakhala kuti ndi atsikana ndi anzeru, ndi pokhala anzeru tikapasa thandizo nkumaliza sukulu yawo azakhalanso patsogolo kwambiri kuthandizira kuti chitukuko cha dziko lino chipite patsogolo. Ofesi yakazembe wa dziko la China kuno ku Malawi yaperekanso ku Shaping Our Future Foundation thandizo la ufa komanso nyemba za ndalama zokwana 70.7 miliyoni kwacha zomwe akazigawe kwa anthu omwe akusowa chakudya m'boma la Nkhotakota. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre lakana pempho la anthu asanu omwe amafuna kuti bungwe lachisankho lisamalembe mkaundula anthu okhawo omwe ali ndi zitupa zaunzika. Mchigamulo chake, oweruza milandu a Mandala Mambulasa ati zomwe akuchita a MEC sakuphwanya malamulo aliwonse a dziko lino. Zambiri mu lipoti la Alufisha Fisher ndi Charles Pensulo. Anthu asanu okhala mu mzinda wa Blantyre anakamang'ala ku bwalo lalikulu la milandu pofuna kukakamiza bungwe lona zachisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, kuti lizigwiritsanso ntchito ziphaso zina monga zitupa zoyendetsera galimoto komanso zoyendera polemba anthu mkaundula wa mavoti. Iwo anati achita izi kamba kuti bungwe lolemba anthu zaunzika la National Registration Bureau, NRB, silinafikire anthu ochuluka ndi ziphaso zaunzikazo. Iwo anati izi zichititsa kuti anthu ochuluka asakhale ndi mwayi woponya voti chaka chamawa. Koma mu chigamulo chake, woweruza milandu Mandala Mambulasa anati bungwe la MEC lachita izi potsatira malamulo a zachisankho. Amambulasa anati anthuwo akanafuna akanapita ku nyumba ya malamulo ndi kukadandaula kumeneko cholinga choti nyumbayo isinthe malamulo oyendesera chisankho. Koma Amambulasa apempha bungwe la NRB kuti lionetsetse kuti pamalo onse omwe anthu akulembeserapo mkaundula wa mavoti pakhalenso malo olembesera zaunzika kuti aliyense yemwe ndi woyenerera athe kulembetsa. Ndipo m'mawu ake, mkulu woona za malamulo ku bungwe la MEC a David Matumika Banda anati akugwirizana ndi chigamulocho. Ndipo pothirirapo ndemanga, woyimira milandu anthu omwe anakamang'ala ku bwalolo a Felix Tambulasi ati ndi okondwa kuti khotilo lapempha bungwe la NRB kuti lipitirizebe kupereka ziphaso za unzika kwa Amalawi ndi cholinga chopereka mwayi kwa anthu ochuluka kuti azaponye voti chaka chamawa. Iwo ati cholinga chopita ku khoti chinali kupeza njira zoti anthu ochuluka azakhale ndi mwayi woponya mavotiwo. Bungwe loona zachisankho la Malawi Electoral Commission MEC likulemba anthu mkaundula wa mavoti mu gawo loyamba, ndipo gawo loyamba la ntchitoyi ikuchitika m'maboma a Karonga, Chitipa, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Neno, Chiradzulu, Phalombe komanso mu mzinda wa Mzuzu. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Mudzi wa Abiti Kalanje ndi midzi inanso yozungulira ku Malindi ku Mangochi yakhazikika pa ulimi wa mthirira wogwiritsa ntchito fetereza wa manyowa wa madzi opangidwa kuchokera ku msomba. Izi zadziwika pa tsiku la chionetsero cha zaulimi chomwe inakonza kampani ya ICT and Global Development Limited imene ikupanga fetereza wa madzi otchedwa Glow Best. Dave Umar ali ndi ripoti. Ngati njira imodzi yofuna kubwezeretsa chonde mu nthaka imene inaguga, mudzi wa Abiti Kalanje komanso midzi ina yozungulira ku Malindi ku Mangochi akhala akuchita ulimi wachimanga oyeserera pofuna kuona ngati fetereza wa manyowa wa madzi yemwe akupangidwa kuchokera ku nsomba ndi kampani yotchedwa ICT and Local Development Limited angawathandize. Patatha miyezi, alimiwa atsimikiza kuti feterezayu akugwira bwino ntchito. Mmodzi mwa alimiwo wati mwini kampaniyo a Adil Chilungo adawawuza kuti ayesere feterezayo ngati njira imodzi yokuti abwenzeretse chonde mu nthaka komanso adzipeza china chodalira kupatula usodzi. Kumayambiriroko ndinali ndi chikayiko pamene anandiwuza za fetereza ameneyo, chifukwa ndidagulapo fetereza wachinyengo, koma pamene mukuoneramo zikuonekatu zikutheka ndithu. Ndipo m'mawu ake, mkulu wa kampani ya ICT and Local Development Limited a Adil Chilungo anati iyi ndi njira imodzi yothandiza boma kuti mdziko muno anthu akhale ndi chakudya chokwanira. Cholinga changa kwenikweni ndichokuti aliyense atukuke, alime apindule, komanso ine ndipindule. Ndeza nditengera ndithu kanthawi ndi ulendo, chifukwa chokuti za fetereza mwakamba zovuta panopo, kumana kuti fetereza amene ndiotsika mtengo amagwira ntchito zimakhala ngati zovuta ndithu, koma imene taonesera panomo zandithu zalankhula kwambiri kuposa kulankhula pakamwa. Padakali pano alimiwo achilimika kuti alimbikira ulimi wa nthirira kuti adzilima katatu pa chaka. Dave Umar, MBC, Mangochi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti ya anthu 19 yomwe ifufuze za ngozi ya ndege yomwe wachiwiri kwa President Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. A High Court ku Blantyre akana pempho loti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamalembe okhawo omwe ali ndi zitupa za unzika mukaundula wa voti. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukuru Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets akumana masana ano ku Blantyre m'masewero a gawo lachiwiri la TNM Super League. Takulandiraninso nkhani zathu. Bungwe la Child Help lomwe limathandiza vana omwe amabadwa ndi matenda okhala ndi bala lapamsana odziwika kuti spina bifida komanso mutu wokulirapo lati pakufunika kulimbikitsa ntchito yodziwitsa anthu za matendawa ngati njira imodzi yothandizira kuti anthu omwe ali ndi ulumaliwu azibwera ku chipatala kudzalandira thandizo. Mkulu wa bungweli a Blessings Chopweteka ndi omwe anena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wokumbukira za matendawa. Yemwe anali mlendo wolemekezeka kumwambowu, mkulu wa bungwe la Gift of the Givers a Sheriff Amia wati bungwe lawo ndi lodzipereka pothandiza anthu omwe ali ndi ulumaliwu. Uthenga omwe tikupereka ndonena kuti ikafika nkhani ya ulumali kuphatikizapo spina bifida ndi hydrocephalus yomwe tikukamba lero, ndi udindo wa wina aliyense, tikuyeneka tonse tigwirane manja kuti tathandizire anthu amenewa. Ndi nkhani yonena kuti bungwe limodzi ngati Fair Child Help sitingakwanitse, pakufunika azaumoyo, pakufunika omwe ma journalist apereke uthenga, Pakufunika angakhale aziphunzitsi amene, chifukwa ana amenewa imafikanso nthawi yoti apita ku sukulu kuja masowa kuti apanga nawo chani. So uthenga wathu wa lero unali kuti tonse tikuyeneka tigwirane manja kuti tathandize anthu amenewa kuti akathe kufikira chomwe Mulungu anafuna kuti afikire. Vutoli ndilalikulu pa zifukwa ziwiri. Choyamba ndichonena kuti tikukamba kuti anthu amenewa tikhoza kukhala nawo, tikaona ma prevalence rate amatero pa Chizungu, ku Malawi kuno tikapanga project tikuyembekeza kuti tikhoza kukhala nawo mwina 20,000 or 25,000. Komano mukaundula mwathu mukuonesa kuti omwe akuonedwa ku chipatala mwina ndi 3000 or 4000. So zikusonyeza kuti vutoli ndi lalikulu, ndikuti pali anthu ambiri, mwina more than 80%, amene mwina alibe kuthekera kufika ku chipatala, ndikuti akuvutika mmakomomo popanda chithandizo. So ndi vuto lalikulu ndithu. Ife ngati a Gift of the Givers timakhulupirira kuti limodzi ndi mabungwe ena titha kupanga zambiri, nde timapanga partner ndi Child Help ndi House of Hope ya kuKanjezi amene imasamala ma patient, makamaka makolo ndi ana amene anabadwa ndi mutu wokula kapenanso ndi bala ya kunsana, kuti akamabwera ifika chithandizo chimapezeka ku Queens ndi kuma Central Hospital okhaokha, ndi akamachokera kaya kuchokera ku Nsanje, kaya ndi kuMangochi, kaya ndi kuti, amafikira ku House of Hope. Ndiye Gift of the Givers imathandiza ndi transport yoti azibwerera ku Blantyre. Nthawi zinanso timathandizanso ndi nutrition support akakhala kuti abwera ku chipatala. Chipani cha UTM chapempha otsatira chipanichi komanso zipani zina kuti zikhale bata pomwe mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati ali m'manja mwa apolisi powaganizira kuti amafuna kuchita zaupandu. Mneneri wa chipanichi a Felix Njawala anena izi mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani. Anjawala akufotokoza. Kuti ife ngati chipani titenge udindo owakhazikitsa anthu, masapota athu, mitima m'malo kuti tidikire mwabata ndi mtendere. Komanso ngakhale masapota a zipani zina, mutha kuona kuti nkhani iyi sinakhudze UTM yokha, komanso zipani zina zili ndi chidwi kwambiri, khala nafe limodzi kuyambira dzulo. So we thought kuti nzabwino kuti tiyankhulane ndi masupporters komanso Amalawi. Mu lipoti lathu lapadera sabata ino, mtolankhani wathu anapita ku Tchalo mdera la TA Chapinduka m'boma la Rumphi kumene anthu akukumana ndi vuto la netiweki. Vutoli likukhudzanso ntchito za umoyo popeza achipatala amavutika kuti alumikizane ndi zipatala zina pomwe akufuna kutengera odwala wena ku zipatala zina. Hassan Phiri wadza ndi zambiri mu lipoti ili. Anthu ogwira ntchito ku chipatala chaching'ono cha Tchalo m'boma la Rumphi amavutika akafuna kutenga access network ya Airtel kapena TNM kuti imbira azathu. Ndiye panyanja pakakhala zoti mwina pali mphepo, timavutika, even kuti fusa zetu timakanika ifoti maboti panyanja pakakhala mphepo sitipita kuti tikayimbe foni. Vuto la netiweki ndi lalikulu moti anthu ena okhala midzi yozungulira Tchalo amayenda mtunda wautali kukwera mapiri kuti akapeze netiweki. Gogo Esther Mkandawire ati amavutika kukwera mapiri kuti alumikizane ndi ana awo amene amakhala ku Blantyre ndi ku Lilongwe. Weki ikutisuzya chomene, ndivina ndivi kuno vikutisuzya. Netiweki ndiyovuta kwambiri kuno. Timayenda mtunda wautali ndi kukwera mapiri kuti tidzayimbe foni. Gogo ngati ine ndimavutika kuti ndiyankhule ndi ana anga. Sono suzi iyi njikulu kwa ista chikuliri tingafika chakwenda tikutondeka mendero. Ogwirizira udindo wa TA Chapinduka wati kuvuta kwa netiweki kuderali zimachititsa kuti anthu adzikwera mapiri kapena kulowa mu nyanja ya Malawi kuti akayimbe foni, zomwe zimayika miyoyo yawo pa chiopsezo. Pachifukwachi iwo apempha makampani a TNM ndi Airtel kuti awathandize pa vutoli. Timafuna kuti makampani amene kuti ujeni anzathu amene ali amapanga za ngati a Airtel, a TNM abwere azatipase tower, ndi choyamba. Malo alipo, singagutisenso malo pena paliponse. Kunena kuti apapa pagwira, ife tikhoza kuwapasa for one. Vuto lalikulu kwambiri ndi network. Vuto la network lakhudzanso mbali ina ya msewu waukulu wa M1, kuphatikizapo mu nkhalango ya Chikangawa komanso ku Chiweta. Pa ulendo wathu obwerera pochoka ku Tchalo, tinakumana ndi mkulu woyendetsa galimoto yomwe wati anavutika kuti alumikizane ndi bwana ake popeza malo amene galimoto yake inafera palibe netiweki. Manetiweki onde ndi vuto lalikulu moti panopa kuti tiyimbe mafoni ngati kummawaku, ndi kuti kuchitopita mwina kuphwezi kuti tikalumikizane ndi mabwana tauze. Ngati usikuwo ndekuti tinakwera mwina mpampirimu kuti tipeze pena pake poti mwina kangobweretsa kabaka kamodzi poti tingothaura kulankhulana. Moti apapa foniyo ndekuti ndi mavuto ndithu. Munomu ndi network iyo uchoka apapa, uchoka pa Phwezipa mpaka nokoloka Lukulu ukakwera Jalawe uja. Apapa munthu ukalowa apapa umakhala kuti no communication ine iliyonse. Poyankhapo pa nkhaniyi, makampani a TNM ndi Airtel ati dera la kwa Chapinduka kutchalo mboma la Rumphi ndilovuta chifukwa cha mapiri, ndipo kuti makampani akayikeko matawa a netiweki zitha kufuna ndalama zochuluka. Pachifukwachi iwo ati boma ndi limene lili ndi thumba la Universal Service Fund kuti akayike matawa kumadera ngati kumeneko. Limbani Msapato ndi mneneri wa kampani ya TNM. Molinganirana ndi dongosolo lomwe likufunika kumeneku, ndalama zomwe zikufunika, mwina patabwera dongosolo la boma lina lomwe amatha kumanga matawa madera akumudzi omwe mwina makampani alayamya ngati TNM sangathe kufikirako, ndekuti zikhoza kuthandiza, chifukwa chokuti aboma amati akakamanga matawa amenewa ndekuti amathano kutifikira makampani amalama ndikutiuzana kuti tipite tikayike katundu wathu kuti maderawa athe kulumikizika. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA, a Edward Kauka, wati ndizokhumudwitsa kuti kuli malo ena amene anthu akuvutika kulumikizana kamba kosowa netiweki ngati kutchalo ndi madera ena amphepete mwa msewu wa M1. Iwo ati agwiritsa ntchito thumba la ndalama lotchedwa Universal Service Fund kuti athane ndi mavuto a netiweki pofika chaka chamawa. Mapulani athu mmene ndaneneramo, Universal Service Fund imayang'ana malo onse kuchokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje. Kwinako tachitako ndithu, nde tikuyembekezera kuti malo ngati ku Tchaloko titakupitako probably April 2025. Nde tiyesesa ndithu kuti tigwirane manja ndi maoperators kuti tipite kumeneko tikapange survey ndikuona kuti tawa ingakhale pati. Mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za luso la makono lotumizira ndi kulandira mauthenga, ICT mchingerezi, Bram Fuzulani, wati kulumikizana kuzera mu njirazi ndi ufulu wa munthu aliyense, ndipo ndizofunika kupereka mwayi kwa anthu onse kuti adzitha kulumikizana ndi kuchita malonda komanso kuti adziwe zomwe zikuchitika ku madera ena. Ndi nkhani imene anzathu ona za maufulu. Tikamanena nkhani za kusalidwa ku nkhani za telecommunication, zimaonekera ngodya zingapo ndithu. Ngodya za kuchita malonda, zikutanthauza kunena kuti anzathu asangachite malonda ndi anthu amene awandikana nawo mdziko mwathu muno. Zikutanthauza kunena kuti tikuwathekerezanso maufulu awo pokhala ndi mwayi oti atengera kumachita nawo nkhani za mtengatenga ndi mtokoma zimenezi. So ndi chinthu chonena kuti chikufunika kuti tichiwunikire mwansanga, tichikonze, chifukwa ndi chomvetsa chisoni kwambiri, makamaka mu zaka zimene za 21st century. Akuluakulu a bungwe la MACRA ati deralo likufunika matawa angapo kuti adzilumikizana pothandiza nkhani ya netiweki ku deralo. Iwo ati kuyika tawa imodzi kumafuna ndalama zosachepera 350 miliyoni kwacha. Lipoti lokhuza kafalitsidwe ka mauthenga la mchaka cha 2019 kufika 2023 linaonetsa kuti malo 16 mwa malo 100 aliwonse mdziko muno kulibe netiweki yodalirika, zomwe zikusonyeza kuti Amalawi ambiri akulephera kuchita zinthu zosiyanasiyana kudzera pa foni. Hassan Phiri, MBC, Rumphi. Justice Duncan Tambala, omwe anakhala koweruza milandu ku bwalo la milandu la apilo la Supreme, omwalira. Justice Tambala amwalira Lachisanu mmawa. Iwo anagwira ntchito ku bwaloli kuyambira mchaka cha 1998 mpaka 2009. Iwo asanafike ku Supreme Court anakhalanso mkulu wa boma ozenga milandu, DPP, ndipo mchaka cha 2010 Justice Tambala anawasankha kukhala oweruza milandu ku bwalo la milandu lalikulu mu Africa la African Court loona za maufulu. Iwo anagwiranso ntchito ngati Justice of Appeal ku bwalo la milandu la maiko am'mabungwe, makamaka mbungwe la COMESA, mwazina. Mu nkhani za masewero, matimu a Mighty Mukuru Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets akumana masewero a mu TNM Super League lero pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Praise Majawa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Amin Norbert Jameson. Matimu awiriwa analepherana pogoletsana chigoli chimodzi iliyonse atakumana mu chigawo choyamba cha Super League mwezi wa Meyi chaka chino. Isaac Kaliati anagoletsa chigoli cha Wanderers pa tsikulo, pamene Patrick Mwangulu ndiye anagoletsera Bullets. Wanderers ili pa nambala yachiwiri pa mndandanda wa matimu onse a mu Super League itatolera mapoint okwana 44, ndipo ikusiyana mapoint 6 ndi timu ya Silver Strikers yomwe ikutsogolera matimu onse. Bullets ili pa nambala yachinayi ndi mapoint 37, ndipo ikusiyana mapoint okwana 13 ndi timu ya Silver. Masewero enanso achinkulirano achitika mu mzinda wa Mzuzu Loweruka lino pakati pa matimu a Moyale Barracks ndi Mzuzu City Hammers. Ndipo la Mulungu masewero achikoka mu Super League ali mu mzinda wa Lilongwe pakati pa matimu a Silver Strikers ndi Civil Service United. Iyi ndi sabata ya nambala 25 ya mpikisano wa Super League wa chaka chino. MBC ikupatsirani masewero apakati pa matimu a Wanderers ndi Bullets Loweruka lino, komanso apakati pa matimu a Silver ndi Civil la Mulungu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti ya anthu 19 yomwe ifufuze za ngozi ya ndege yomwe wachiwiri kwa President Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. A High Court ku Blantyre akana pempho loti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamalembe okhawo omwe ali ndi zitupa za unzika mukaundula wa 40. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukuru Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets akumana masana ano ku Blantyre m'masewero a gawo lachiwiri la TNM Super League. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.